Imagínate un lugar donde el silencio es tan profundo que te ensordece, un bosque que te llama, te invita a entrar, pero que una vez dentro Nuchi Dijaiji. Ese lugar existe y se llama el bosque de Jongdik. En Corea del Sur se cuenta que muchos han sentido la curiosidad de adentrarse en sus senderos, atraídos por su extraña belleza. Sin embargo, pocos desean quedarse. Los relatos hablan de brújulas que giran sin control, de una desorientación total y de la inquietante sensación de no estar solo. Hay quienes juran haber escuchado pasos siguiéndolos, susurros entre los árboles, aunque no haya nadie a la vista. Es un misterio que desafía toda lógica, un laberinto natural del que algunos, lamentablemente, nunca regresan. ¿Te atreverías a caminar por sus sombras? Déjame tu opinión en los comentarios y no olvides suscribirte y darle like.